Le ithwamlando njengoba namalunga amathathu ekundla ehlolisisa ukuthi ingakhana umengameli obusaka ngasolwa ngecala nango kwekambiso yomthetho isection 89 yomthetho sisekelo wenarha. Ikundla le iyala amalunga wepalamende bona afaka iimphakamiso nembono awo phakathi komhla ka-22 no-27 inyanga le. Ngemva kwalokho ke umengameli ubekelwe bona lethi ipendulo yakhe phakathi komhla ka-28 inyanga le kunye nomhla ka-6 inyanga ezako. Kuza kuthi ngemva kwalapho ke kundla le iqalisise lonke ilwazi elitholileko irage irhubhululo elinabileko elidzimelele eqinisweni bese iqede ngombiko wokugcina ngen-17 zikaSinyikhaba. Ukusuka lapho ke kundla le izokudlulisela umbiko loyo kuSpeaker ePhalamende uNosiviwe Maphisa-Nqakula. Ibandla lezokuthuthukiswa komthetho sisekelo eSouth Africa lithi kundla le inesikhathi esaneleko. No witnesses and no oral evidence will be called, but of course if there are other people who have information that can assist the panel in their work, I'm sure the panel would welcome that. So the panel's work is really straightforward to assess the basis of the complaint and whether there is a case for the president to answer. Umtlolo weensolo lo walethwa etafuleni ihlangano ye-African Transformation Movement. I-ATM ithi umengameli ubhalelwa kusekela, kuvikela kunye nokuhlonipha umthetho sisekelo. Lokho malungana nesehlakalo sango-2020 sokugqekezwa kweplasi likaRamaphosa iPhalaPhala lapho kwetjiwa khona imali yakezinye iinarha. Ihlangano lebe yatsho nokuthi umengameli uphule umthetho wokulawulwa kwepahla, kodwana umengameli phika uyathinritha. Iinsolo malungana nomengameli naziza kuba yimpumelelo kufuze zisekelwe yi-2/3 yamalunga wepalamende.